tuqañäni subcentral de Azambo, jupanakaru la danza de los arachis, jaykampi tuqañäni. Viviendo una fiesta muy lindo de la provincia de Loayza, primera sección Luribay. Hoy están presentando a mis hermanos subcentrales a nivel lo que es de los 86 comunidades, 16 subcentrales. Hoy demostrando lo que es las danzas autóctonas a nivel de los 16 subcentrales. Y me siento feliz como alcalde municipal. Ukhamatawa 16 subcentrales municipio Luribay markata uñacht'ayawayapxi nayra thuqt'äwinakapa Festival de Música y Danzas Autóctonas phunchhäwina, wakicht'awayki gobierno municipal pasiri martes 7 urunaka saraqata noviembre phaxsita. Sapa thuqt'äwi ukhamaraki phusart'äwinaka saräwin saräwiniwa, sasaw arst'awayapxi arachis thuqt'iri jilatanaka comunidad Choquesa subcentral Azambo tuqita. Nosotros somos partícipes de la danza Los Arachis. Es una danza típica de la región del Luribay, en especial Azambo, Choquesa. Esta danza se caracteriza de ser una danza típica de la región, porque en aquel entonces, cuando los primeros españoles llegaron aquí a los valles para asentar y adueñarse de las tierras, y estos hermanos campesinos utilizaban estos instrumentos para hacer una defensa social, y asimismo también son instrumentos que se interpretaba para que también los españoles, pues, en ese entonces tomaban en cuenta que los campesinos estaban organizados. Y asimismo también esta danza, cada año nuevo, como también en algunas fiestas patrias de la región, es practicado de todos los hermanos, hermanas, como también de la juventud y la niñez. Y por eso nosotros hoy estamos aquí reunidos demostrando esta danza que es tan típica de nuestra región, en especial de la subcentral Azambo. Provincia Loayza Luribay markaxa uñt'atarakiwa moseñada thuqt'äwita, ukhamasti aka phunchhäwinxa jilpacha moseñada thuqt'awayapxi. Ahorita con Pachamama en San Andrés hacemos una waqt'a, que tenemos una illa encima del cerro, y también 20 de enero también lo recordamos, igualmente, recordando a Pachamama, hermano periodista. Wakatinti thuqt'asipxirïtaynawa subcentral Murmuntani comunidades markanakana. Aka thuqt'äwimpixa waliw waqaycht'apxi Pachamamaru, yapunakaxa suma achuñapataki. No sé, sin contar ahorita con 12 pollera estoy. Aka laq'alla chilanakaxan sarnaqäwip, thuqt'äwip nanakax, si aka allchhiwawanakapaxa, si amtasipkta, si jakayasipkta, ¿no? Aka thuqt'äwisti desde el 1950, antes de la reforma agraria, ukhatpi uñstawätana, ¿no? Y aka comunidadajanxa, aka subcentral Murmuntaninxa, janiwa maran maykutik thuqt'askiti, sino es que thuqt'asiwa kimsa kuti, ¿no? Primero, nayra satantañataki, sata qallta, nayrïr sata, taypïr sata, ay ukhama, ¿no? Entonces, nayrïr satanxa Carmenan thuqt'asiwiw utji, Carmenan. Ukatxa utjarakiwa, jallu puriñpatakixa, wasitampiwa thuqt'asipxarakikta en 4 de diciembre, ukan thuqt'asipxarakikta. Kusich qalltañatakixa, wasitamp thuqt'apxarakikta en Cristo Ascensión. Aka isinakaxa, propio amparanakpampiw aka mamana lecheranakaxa, jupanakaxa lurt'asipxi. Nanakas ukhamaraki lurt'asiparakta, aka nanchis nanakan lurt'ata, ukham, aka cintanakas kunas, ¿no? Aka negroxa, aka waka Tintinak awatiriwa, tata periodista. Khä patanxa wali wakawa utji, wakampi yapumpi nanakax jakasipta. Ukatpï akat Tinti Negronakaxa waka mirayiri, wak kuyriri, wakamp satt'iri, ay ukham jakasiriwa, ¿no? Niya 10 maranakatwa wasitata jaktawayi aka phunchäwi Luribay markara. Amtäwixa ch'amanchaña nayra thuqt'äwinakapa ukhamaraki phusart'äwinakapa chhaqtirjamäkäna. Yaqhipa thuqt'äwinakanxa uñjataw jiliri chuymani jilatanaka kullakanakaki. Ukhamasti wakisiwa waynanaka tawaqunaka p'arxtapxañapa, jani armasipxañapataki saräwinakapata.